بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Аль-Карим, Аль-Акрам аьлла йолу. Аль-Карим бохург комаьрша, дика бохург ду-кх иза. Акрам аьлча, иза кхин тӀех чӀогӀа комаьрша хиларна тӀенисвеш цӀе ю-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. ТӀаккха Къуръан чохь кхаа меттехь еана АллахӀан сийлахь хаза йолу цӀе Аль-Карим, тӀаккха Акрам бохуш йолу цӀе АллахӀан цхьана меттехь еана Къуръан чохь. ТӀаккха АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀерашах ю иза Аль-Карим, Аль-Акрам бохуш ерг. ТӀаккха Аль-Карим аьлча, комаьрша верг, тӀаккха диканиг боху маьӀна ду-кх цуьнан. إنه الذي يبدأ النعمة قبل الاستحقاق. И АллахӀ ву-кх иза, Карим волуш. И ниӀмат шен лайшна луш верг ву-кх иза, и хила цунна хьакъ хилале. И ниӀмат хила шена и хьакъ хилале, и лайна ниӀмат луш верг ву-кх иза. И АллахӀ ву-кх иза, يغفر الذنب ويعفو عن السيء، عن المسيء. Къа гечдеш верг, вон хӀума лелочунна гечдеш верг. ويقول الداعي في دعائه, доӀа дечо олу-кх шен доӀангахь: يا كريم العفو. ХӀай къинхетам хьайн шорта берг, комаьрша верг, къинхетам хьайн комаьрша верг. АллахӀ سبحانه وتعالى, цуьнан комаьршонах, цуьнан диканах ду-кх шен лайно тоба дича. Цуьнан къа АллахӀ Дала дӀадоккху-кх цуьнан и къа, цкъа а хила а ца хилча санна. АллахӀ хьулдо-кх цуьнан и къа, цкъа а цо и дан а ца дича санна. Аль-Карим аьлча, الكثير الخير, шен дика дукха дерг ву-кх иза, العظيم النفع, пайда дукха берг ву-кх иза. وهو من كل شيء أحسنه وأفضله. Карим ву-кх иза, массо а хӀумангахь уггар дика, уггар тоьлла верг, уггар тоьлла хӀума шегахь долуш. والله سبحانه وصف نفسه بالكرم. АллахӀ ша дика ву, комаьрша ву аьлла шена сифат делла-кх. ووصف به كلامه, иза шен къамел АллахӀ лераме дика ду аьлла сифат делла-кх. ووصف به عرشه, иза шен Ӏаршана АллахӀ сифат делла-кх. ووصف بما كثر خيره وحسن منظره من النبات وغيره. Иштта АллахӀ Дала и Карим, Карам бохуш долу сифат, дика хилар, пайде хилар, хаза хилар бохуш долу сифаташ делла-кх Ӏаршана, шен Ӏаршана. Иза шегахь дика долуш волу, я шена гуш, хьагуш йолчу хӀуманна, цунна АллахӀ Дала хаза ю аьлла. И Карим бохуш долу дош леладарца, Карам бохуш долу дош леладарца АллахӀ Дала сифат делла-кх царна. И АллахӀ ву-кх и سبحانه وتعالى, Аль-Карим верг. Цунна дика деш верг ву-кх иза. Комаьрша верг ву-кх иза. Вай мел деххарг, вайна пайде мел дерг луш верг ву-кх иза. Вай шена Ӏеса хуьлушехь, вай цо бохург ца дешшехь, шен рицкъ вайх сацош дац-кх цо. Шен ниӀматаш вайна деш долчуьра сацош дац-кх цо АллахӀ سبحانه وتعالى. АллахӀ комаьрша, АллахӀ дика хилар ду-кх и вайца. Оцу АллахӀ хаза хилла йолу, сийлахь йолу цӀарца вай ийман делчи, вай ийман асарш хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Иза АллахӀ سبحانه وتعالى иза везар. ХӀунда аьлча и АллахӀ ву سبحانه وتعالى вайна ша долу дика деш верг. И АллахӀ ву سبحانه وتعالى вайна цхьа дика ниӀмат ша делча, цу ниӀматан дуьхьал вайга хӀума ца доьхуш, вайга дуьхьал мах ца боьхуш верг ву-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. И АллахӀ ву-кх иза цхьа а бахьана доцуш хьуна ниӀматаш луш верг. Хьо дала хьакъ хьуна и ниӀматаш доццушехь АллахӀ Дала шегара къинхетамна, шегара дикаллина хьуна ниӀматаш луш верг ву-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. И АллахӀ ву-кх иза хьашт доцучунна доцучунна дика деш верг. И АллахӀ ву-кх иза سبحانه وتعالى. Хьо халонгахь волчу хенахь шен комаьршонца, шен дикаллица хьох къинхетам бен хьо кӀелхьарвоккхуш верг. ТӀаккха бусулба стагана веза, веза-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. И АллахӀ ву-кх иза, шен лайшна цхьанна бӀаьргана гина а доцуш, ولا أذن سمعت, цхьанна лергана хезна а доцуш, ولا خطر على قلب بشر, цхьанна адаман дагадеана а доцуш долу ниӀматийн ялсаманенаш кечйинарг ву-кх иза. Шен дика хила болу, шех кхоьруш болчу лайшна. Ма комаьрша ву-кх иза, ма дика ву-кх иза шен лайшца, субхьанаху ва таӀала. Иштта и АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнан сийлахь хаза хила йолу цӀарца вай ийман диллича, вай АллахӀан эхь хета дезаш ду-кх вай. Оццул вайца и дика волу, оццул и комаьрша волу, цу АллахӀа вайна оццул диканаш деш волу, цунах эхь хета деза-кх вайна, цу АллахӀана Ӏеса хила. Иштта цу АллахӀана тӀе болх буьллуш. Комаьрша волу АллахӀе субхьанаху ва таӀала шен хьашт долу хӀума доьхуш, иштта хила везаш ву-кх бусулба стаг. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Дийна волу, цкъа а лийр воцуш волчу АллахӀана тӀе болх билла. Иштта бусулба стагехь хила дезаш долчу хӀуманах ду-кх и комаьрша хилар. АллахӀ комаьрша а ву иза. Комаьрша нах безаш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀ Далла дукха беза комаьрша болу нах, и сифат вайгахь хилийта. ТӀехь къахьега а деза комаьрша бохуш дерг, комаьршалла бохуш дерг, хӀунда аьлча АллахӀана дукха безаш бу шен лайшах комаьрша берш. Иштта вайгахь хила дезаш долчу хӀуманах ду-кх АллахӀе субхьанаху ва таӀала доӀанаш дар. Вай хьашт долчу хенахь цу АллахӀе доӀа дар, цуьнга дехар, хӀунда аьлча дехнарг луш комаьрша волу АллахӀ ма ву иза субхьанаху ва таӀала. Хьуна дика долуш долу хӀума хӀокху дуьненахь, эхартахь лур дерг АллахӀ ву-кх субхьанаху ва таӀала. БӀаьрмециг хила цхьа а хӀума АллахӀа юхатухуш дац-кх ахь дехна долу. Мелхо АллахӀ карим хилар бахьана долуш, диканиг, комаьршаниг хилар бахьана долуш, хьуна цхьацца хенахь доӀийн жоп ца делчи а, хьуна кхин а дика агӀо жоп далархьама ца ло-кх цу АллахӀ Дала хьуна жоп. Эхартахь кхин а диканца хьуна пайда бархьама. Комаьршаниг ма ву иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. А вайна моьтту вайн доӀийн жоп ца хилча, вай АллахӀ тесна дитина, ца дитина дера. АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхин а диканца хьуна бекхам бийр болуш. Хьо уггар хьашт волчу дийнахь хьуна бекхам бийр бу АллахӀа диканца. Ахь дехна долчу доӀийн жоп лур ду АллахӀа. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь ца деллехь, эхартахь лур ду. ХӀокху сохьтехь ца деллехь, жимма тӀаьхьа лур ду. Ал-Карим ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Комаьршаниг ву иза. Хьуна дика дерг маца хир ду а хаьа цунна. Хьуна и доӀийн жоп маца дала деза а хаьа цунна. Цхьадолу хӀуманаш АллахӀа хьоьх къинхетам беш ца до-кх хьуна. Даьхний доьху ахь, я АллахӀ, даьхний лохьа суна, ахчанаш лохьа суна бохуш. Карим, комаьрша волчу АллахӀана ма хаьа, и даьхний делча хьо мел галвер ву. Цундела АллахӀа хьо ларво-кх и хьуна ца даларца. Цундела бусулба стаг АллахӀана тӀе болх буьллуш, цуьнга доьхуш хила везаш ву иза. АллахӀ ву хьуна массо а хӀума лур дерг. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь мел долу адам вовшах а кхетта, цара деха а дехча, царна массарна а АллахӀ Дала дала а делча, АллахӀан пачхьаллехь, АллахӀан мулках цхьа а хӀума оьшур ма дацара. ТӀаккха бусулба стаг даима хила везаш ву, ша АллахӀе хьашт ву-кх аьлла эцу ойланца. АллахӀе хьашт ву-кх ша, цу АллахӀа ша дӀатассахь, ма вочу меттехь хир ву ша, ма вон хьал хир ду шен аьлла. Цундела и Карим волчу АллахӀе, комаьрша волу, дика волчу АллахӀе доӀа деш, цунна тӀе болх буьллуш хила веза бусулба стаг. БӀаьрмециг долу адам, цунна тӀе болх биллар Ӏадда а дитина, гӀорасиз долу адам, цунна тӀе товжар Ӏадда а дитина, нехан куьйгахь долчу хӀумане сатийсар Ӏадда а дитина, АллахӀехь долчу хӀумане сатийсар хила дезаш ду бусулба стаг. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.